Chréis an uafá sin músglíonn sé ina leaba féin. Ní lisaige chunas a hanig ann dó, ach lacail sé leis gur bé an cúnta a thugán é. Ír an Dracula cúpla litir is scríomh dó, agus cé go bhfuil fún é dúil tú mar sin héin tuigann sé ná fuiléon do lasaige. Tapíonn sé an deisáfach cúpla litir dá chud héin a scríomh le súil is gur féidir leis iad a chorchan siúil. Cain sé na litricha síos I drón in gefóga tá hís ag buna funeoige, le súil is go gcuirig na gefóga na litricha raigeach, faríor tugan na gefóga na litricha thar neis go dtí Dracula. In aneoin an chórá chin atá géile Dracula feig an ama sin fad, fós héin cuidan Dracula an doras fé glaséir agus ní léan éló uig a chanirad an tamsa. Is an sa a rihin sé leis, na faca sé riamh an cúnta le solas an Léigh. Ceapann sé go bhfuil sé seo éit, agus dá bhrí sin nuair atá seansaige gáhann sé a lorg cináid bhfuil Dracula. Ten sé síos go dtí na heomra héin, agus cuardaíonn sé leaba ach níl Dracula ann, tá an seomra folamh. Ní le fáil is sig sa tómara ach carn mór airigid ach tá tarigid fad níos mó ná 300 bliain d'aois. Is nod é seo don ólach nó don aineolach. Is an seo ácoríonn sé chórdach níos daine I dhéanamh. Agus muoine go ríis go bhfuirteach an camera é seo dhéanamh a bhad níos fearr. Ach, cáin Bram Stoker chur síos dhéanamh Seán Arcar agus é dul trí fasáistí doracha an chuisleáin. Deire, tagann sé bhoscaí lán de úir nó de chré. Agus céimh chuistigh ag gceannacha, ach Dracula é féin. Fága mé fuamh héin an cúntas a léamh agus cad a hála roinnt íonta in íosan. Ach, mar le Dracula féin, bhfuil sé beanú marmh, bhfuil sé na chola nó na húiseacht, cén stád is atá ige agus é stig sa bhosca cré seo. Péine é, síl an Seán Arcar go bhfuil an bás in ándó mar an éiríonn leis é ló. Cluiseann sé Dracula a rá leis na mná malathe taobh mud an doras gur féidir leo go bhfáil dó an iad ar dún. Cluiseann sé an glas a chur ar an noras, agus Dracula agus a champalacht a chur chun bóthir. Cad I dhéanamh sé inis?